Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár adoror Rohingya mozlum báiyain, onora bála asó né? Hás gorí zibá niki añár Mo Hamid Husén, ibálla yar age ekkán video upload goijjílam. Toi íballá kissú amanot diyé, modot goijjé, zibá niki Amerika táke de Mamrar. Íbar foidaic óiye de Mamra, táke de Amerika forbaci. E báiye 100 dolar thiañ diyé, eçé 8000 cillar boinné. Toi aññí 8000 gua thiañ íbar amanot, íbar hañsé dibolla diyé. Toi aññí thiañgún goni dir, onora video wa cúru óite loi ahéri foijjonto saiyóre, ar e mozlum báiye kiyár bái óibo, kiyár mo óibo, kiyár zeça óibo, e mozlum báiye onoráre ki request goittó sar, onora meherbani gorí onora cúru óite loi ahéri foijjonto saiyóre video waré bec bec share goríba. Toi onora, tóile aññí cúru gorí, thiañgín onora só. Ek, dui, tin, sair, fañs, só, sát, añth, no, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. E mamu, zibá niki Amerikattún e Hamid Husén asé, Mamrar manúic, íba Amerika, íbaye tuáñlla thiañ, Indiyar thiañ, yá 8000 thiañ, tuñí buzí faiyó né? Faiyí. Toi añár báiyaindóre kissú hoó foillé hoón. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár bái, zibáye añálla 8000 thiañ di fetháiye, íballa aññí e óite more fán íballa dua gorát táikkon. Tarfore hár añár Ruáingga báiyaindóre hoó zadde, ó báiyain, añáttu abbar ekkán nuwa gorí zindigi, añár sokkúalla bóli tuáñra 1 thiañ do, 2 thiañ do, ze 5 thiañ do, 2 thiañ di faro, 3 thiañ di faro. Ó báiyain, ei dola gorí zodi añár sokkúa sai faridde óito gile, kissú elac goros milile, añár sokkúa abbar nuwa gorí aññí duniyai sai faijjum Allah, endilla acá gorír. Toi aññí tuáñra beggúnor hañsé azzor gorí hoóidde, aññí ek baade ar honó aññí tuáñrattún ar honódin musáada nofúziyóm. Ekbar, ekbar tuáñra añáre musáada goró, ekbare hótom. Toi Allar wassé zodi se de 1 thiañ do, 2 thiañ do Allar wassé diba, toi Allar wassé dile Allaye tuáñrare, zune zune modot goró, unoré Allaye, Allar torfóttu modot goríbo onoráre. Toi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji báiyain, onora fúinno né, hoói no zanedde aññí keén goittám. Besara uwá onora buzór, ibár sogór ki tokollif de, hátor ki tokollif de, hondilla hoctho de, zaráttu sog nái tará buzé, zaráttu hát nái ítara buzé. E hotálla mor báiyain, onora Allaré razi goríbar niyote e mozlummáre onora kissú help goró, Allaye onora bekkúnoré jozaye háir dibo. E hotálla mor báiyain, arekkán añár torfóttu request, onora video wa cúru óite loi ahéri foijjonto saiyóre onora meherbani gorí share goríba. Yián ekkán añár request. Ar zibá niki display mazé onora dekór videor uottú nombor, íbar mazé onora rabta goríyore hon torika loiyóre modot gorí faribá. Ibá táke de India, Hyderabad. E hotálla mor báiyain, onora video wa bec bec share goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.